maailma närvi ja jääge meiega. Värske kartul. Eesti ma elab veel. Me võime rääkida ka, kus me nüüd kartulid saime. Jah, kus te saite nüüd? Läksime paari selle pundi kaasasega, lihtsalt läksime naabrid allu, küsisime, et kuidas oleks kartulitega. Kui küsisime, kas oleks üks värskelt tapetud kana, oleks kana mune, oleks värsket head suitsu või soola pekki, mitte midagi ei olnud. Ainuke asja, mida pakkusid, oli põllu peal olev kartulit. Aga kus me võime võtta kartulit? Võt, mingi siia põllule. Siit üle tee kohe. Näete, seal on üks vigla püsti seal veel, arkul püsti sealt ja sealt siis kaevata. Võib kaevata või? Jah. Ja võtke siis ikka niisugused, mis ikka süüa võivad. Jah, aga kuidas me nüüd selle nüüd tasume? Tasume juba ette või kuidas me nüüd teeme? Jah, siis tuleme tagasi, siis vaatame ära, jah? Jah, jah. Okei. Ah, mõnist võist vaja teada siia seda põhku panna. Ate, ma ei kuulnud, et mida panna? Ma tunnen talutööd nii palju, kui tead. Kui mina olen talutööd, siis ma olen ka Hiina imperaator samal ajal. Nii et teda ma küll ei oska teha. Parem juba maksan selle 25 krooniga natuke midagi. Kui mul ei ole talutöö vastu midagi, aga mis sa teed? No ei oska. Kõige, kas teate ka, mida te teete seal või? Oh, siin on küll üld. Näed. Me oleme päris kenad. Jah, jah. Tege, see on nüüd liiga roheline või? Jah, see on juba liiga roheline. Aga võtta, kui selle rohelise keedad ära, mis selles sa... Võtta, me peaksime... Ta ei ole hea maitsega. Võtta, võtta. Siin on veel või? Head ilusad värsked Eesti põllukartulid ja selle ilusa suve tulemused. Mis me teeme? Kas keedame koos koortega? Ei, ma koorime ära. Koortega on väga hea. Ma just pidi nüüd miks koorida. Ma olen täna pesema. Täpselt ära pesta. See on kõige tervislikum ja igati pidi tead. Miks tead? Võtta need koored maha, ma ei saa aru. Võtta seal pesema. Seal oleks vee all. Peseme koos koorega, keedame ära. Jah, keedame eks võtta. Jah, jah. Osa inimesi tahavad, et me jagaksime raha jälle laiali, eks ole? Kes see on selle pool? Sina oleks näiteks selle pool. Ja tema oli kõige ennem esiteks selle pool, lõeksime kokku. Ei, aga kui me... Aga mis moodi? Paneme vähem siis raha. Aga me ütleme, et kartulid, mis moodi näiteks kartulid, makaroni, iga üks hakkab ise tegema. Ei, ei. Kuidas me sööme? Mõni sööb vähem, mõni sööb rohkem. Et siis see, kellel vähem raha, see sööb vähem. Ei, ei. Sööme kõik ühe palju. No aga kui ma ei söö nii palju. Ära söö. Ma tahan vett näiteks. Ei, aga kõik võivad kõik, raha piires on kõik. Ei, aga me otsustame. Teeme võibolla niimoodi, et paneme 25 krooni igapäev kassasse. Jah. Jah, ja 25 on... Ja 25 jääb omale. Mingi oma raha on ka. Kiriketed küla. Jah, täpselt. Teeb ühist käsi. Paremi, siin ongi juba. Aga kes peab? Kes on kassapidaja?
Kui me läheme kõik poodi ja lähme leti ette otsustame, et me ostame. Ei lähe kõik poodi, üks inimene läheb no, poodi, poodi selle ostab ära, ostab ära ja me sööme seda kõik. Ei, no niimoodi, ma tean, mina tean ka poodi poes kõige. Minu on niisugune ettepanek, et kui me läheme poodi me ostame ja otsustame, et me ostame kaks pakki makaroneid. Nii. Me teeme, täna kõik taab... Siin kestab makaroneid igaks on kolm pooni. Jah, täpselt nii. See on tobe. Kus ta tobe? Mis see nüüd parem on? Paneme kohe seda raha kokku, mis üle jääb väga hea laiali kaada. Osta ära, mis seal vaja on, kuratataks. Me hakkame seda raha siin üks selle kätte andma, see pool elu võtab seal. See on ju keeruline. Vale, tänane esmaspäev, mis on ju. Meil on kuradi teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev. Kuus päeva, seitse päeva või? Jah. Mis see arv on? Mul on tõesti ei, ma ei oska ka midagi öelda. Ma ei, mul on tõesti üks kõik, mida, ma, aga, mis aga poest ostetakse. Mina tahaksin ise osustada, mida ma poest ostan või osta. Eks? Näiteks, näiteks ma ei taha. Ja, ja näiteks ma ei taha viina ju, eks on ju? Kuradi Peetrit tahad viina ju. Ma ei taha viina ju, eks? Ma ei, aga mis jaoks ma võin selle viina ostma, kui ma teda ei taha? Kui ma tahan viina ju ja ma... Ühis kassa siis, noh... Ja ma räägin, et kui see, ma tahan... Tähendab, selles mõttes küll, eks ole. No? Kui ma tahan viina, ma küsin Annes, Annes ei taha, ta, küsin Volk taha. Ta võib klapime, kurat. Keegi tagulub juhu. Tam vett, mina tam vett näiteks. Ma ei taha, kurat, osta sprotti. Nojah, ma tahaks küll kurat sprotti. Keegi kurat sprotti ei taha, kurat. Ma olen vaatama... Selleks meil on ju ometigi olemas individuaal 25-kas päevas. Ma tahan osta kuradi 5 karpi sprotti. Joost või mulgikapu kala, tussooka. Kuule, mul on 5 krooni, ma tahan osta leiva. Ma ei taha tervet petsi. Kallid televaatajad, meie talukese õuele on jõudnud Jürgensonide jaoks esimest korda autokauplus. Vanasti öeldi autolahka. Aga enam me tänapäeval selliseid sõnu ei kasuta. Autokauplus. Lõrva käega. Ma avan selle. Näe, selle võib panna. Kuule, ma ostan oma raes sult selle. Leiva, 5 krooni ma räägin. Oi. Anna mulle pool siis. A pool sa ei anna. All right. Oota. Jaa. Võt nii. Tee pooleks. Oota, mina teen, näed, siit. Sul on käed mustal. Ei ole, siit, ma pesin just. Oot niimoodi, see on mulle. Mine sinna pohmi. Oota, kurat kangud. Näita. Nii, oota, rehkendame. 3,50. Jaa, sa annad mulle tagasi. Nii, palun, anna mulle tagasi. See titak teeb ka mängi. 3,30. Leib on ainult käsimus toida. Vaata, mis meil on siin. Näe. Sellega käib niimoodi. Ma olen sulle, okei. Okay. Teen kohe lahti. Oot siin läbustama jätka. Ei hakkagi. Ma avan ka võtta. Võtta oma põhjus. Jah. Ma olen nüüd pea lastma, muidu ma olen nelja, aga ma olen nii kurjaks, et mõnise film asjad vastu ambe lihtsalt. Mõja, see on leiva. Ikka muu leiva jah. Kuule, kas kartulid keevad? Ei kee veel. Ei kee veel? Ei kee. Ma võidama olen nagu. Tuli on väge. Ma ostan need ka veel. Aga nüüd see kuradi sohoosi liha jääb siia kõik vedelema. Seda mul on vaja. Joonelist viikut. Volk tahtis kirjutada, mis ta mõtleb selle aja jooksul, mis ta siin teeb. Mis me selle liha on? Kuidas me teeme seda liha on? Me ei pane ju kartuli, hakkame kuradi sita ja kuradi plöga tegema. Juurde võtab igaüks. Võtsed selle eest. Või teine pärit, et noh, makaroni ei oleks saanud sellist asjade. Ma ei tea, kui te ei taha, siis ei taha. Maitsestatud. Liha kui see on maitsestatud. Võtame need lihad, need ära siis konservi. Ja see on makstud. Ja leivad on ka makstud. Ja, maksud. 17 krooni eest kuradi vene lehma rasva. Kuule, lähme vaatame sealt kõrvalt sivu. On nagu üslaukku. Kartus on palju parem. Volk anna raha. Ei ole, see on meie viin, aga sina võid maksma. Palju sul on? Kaks on vist. No anna siigi siis. Kaks krooni.
Kuhu sa raha panid võrkule? Mis suitsu sina ostad siis? Kõrt ongi nagu vürst käib ringires. Ostab mingisuguseid... Ümbrik on tühi. Polk ei teagi, mis ta tahab. See on ju küll kummaline, et te saite ju kõik võrdselt raha. Et mõnel jääb veel praegugi järgi, aga mõnel ei ole üldse juba enne auto tulekut ei olnud enam raha. Väga kummaline, jah. Leib on, kartul on, mütsa, põe, kurra, kukuraid. Oi, põe. Sõige ta. Jürgensoni soovivad naabertalust osta sibulat ja küüslauku. Me peame selline rahat vastama. Tervis! Tere. Kas saaks sibulat osta? Eks ikka saab. Ütleme küüslauku. No võtame põllu peal. Põllu peale või? No ma toon teile paljud tahate, niukse. Kilo, kaks te ju osta nii palju. Palju maksab? On teil raha ka või? On. So. No, me tahaks üks viis mugulat, sibulat. Ja? Ja võtaks üks... Ma võiks rohelisi tahate. Ei, mugulat. Mugulat, no siis ma tulen toast. Juh. Aga küüslaugu mugulat ka teil on. Küüslaug on põllu pealt. No või, võtame siis täna küüslaugus. Ja. Ei, no ma võin ju kohe tõmmata sealt. Toote õhtul ära teenusega. Teenustasu, toote õhtul ära. Ma tahaks näha, palju teil raha jätkub. Oi, kurat, ühe küüne jaoks ikka teha. See on kokku lepidud, see on mingi aeg. Siin proua ütles, et nemad küll nii palju kuus raha ei saa, kui teile antakse iga päev. Nemad ei saa 50 krooni päevas. Sellest meil oli juba varem ka juttu. Ma olen välja. Et senaristid on annud ikkagi väga laia joonega meie Jürgensonidele raha. Et tegelikult Eesti rahvas elab ka hoopis väiksema rahaga, peab hakkama saama. No, ütleme, et siin on pool kilo. Jah, palju see kilo maksab? Kaks krooni. Pool kilo on üks kroon. Sassi, mis sassi, kus teel on? Palju see maksab? Mis see pole kilo on? No, mis ta on? Kaheksa. Kaheksa. Ja pool kilo on üks kroon. Jah, ühe krooniga saab. Ei saa. Neli krooni, kurat. Neli krooni, Rais. Neli. See muidu on. Ei võta. See ei ole üldse oluline. Ei, muidugi ei ole. Kapteni viin, ma ei ole kunagi enne joonud seda. Peetke, me ei pannud seda nahka, me lihtsalt proovisime, kas ta töötab. Ei, lähe, see pole aus. Paneme selle, et seda aru. Jah. Kell on neli, kurat. See, me pidime ära proovime, kas see töötab. No, see on juba aus. Ei, ma panegi siia. Ei, ma panen laua peale ära. Ja, okei. Jah. Kõrra. Kadekops. Olen, jah. Kiva on ju tuntud. Tegelikult üksi elaks selle rahaga palju parem ära. Kambaga. Ai. No, mis? Kui ole see üks koopereerumist. Siis hakkab sõikku reini. Ei, mina olen. Viina ma ei tea viin. 50 krooni, jagad ise ära pumpsti. Osta näiteks kolm sardelli. Ja ongi. Täna on kolm sard. Rohkem taha jõu. Ma rääkin seda. Las Volk ja Ristso võtavad sealt selle oma tekid ja padjad. Teeme selle laua tühjaks. Siis saab seal laua taga süüa. Jah. Välja. Nad kurrat istuvad nagu tiklid terve õtta õue. Volk istubki nagu kuradi t***. Kule poisi. Võtke oma keskpoole võtku tekki ja patja. Me tegeme laua selleks, et kuna süüa raid. Kartulid on valmis. Teeme, näed. Peeter. Jah. Ei, vaatsin. Jah. Et teeme, siin on 1, 2, 3, 4 tooli, kuna toome see pingid värgid. Jah. Siin oli. Aga mõtle, kurat, tea, kus tekid on. Ei saa võtku. Iga aasta on sulle nagu... Viin mais teha. Viin koolaga rääs. No mille istusin?
Saatejuhti meil ei ole. Meid on jäätud siit lohakiri. Saad kukka seina. Kõud on meil täis. Ei tea, mis... Vähemalt hea seegi. Ja teeme seda vaarik kordi vara teed, jah. Ja me uuest teeme... Aga hea, mis viga? Üle 9 vanama. See on pime ja kõik. See on pime. Aga ma olen teiskunud. Siin on väike mõte sees, vaata. Kui on selles, et praegu need ümberringi kärsad, kes siin on, eks ju. Need on ainult ühel eesmärgil. Nii. Et kui see läheb seest põlema, siis paneme poti siia keskere, me saame siin tee valmis teha. Ongi. Ja täpselt selle hetkel, kui vesi läheb keeme, me tõstame selle ära kõik kokku. Ongi. Karjala võrkma, pärsselt. Ma olen rohkem Karjala lõket teinud, kui te üldse lõket näinud. Hannes, Patsu, geniaalne mees. Geniaalne, ka ja jõtiga. Ka ja jõtiga mees oleks. Geniaalne. Ipi. No kuule, ipi, võtta on vaja võtta. Kuule, aga miks sul see... Õunakoore teega. Aga miks sulle põlevad need koored? Kes need? Koored, ma räägin. Võt nii. Kirve sul. Võrnud, et... Kuule, kui sellele potile kiirelt kaante leita, siis me võime selle kuradi karjale lõkke siin unustada. Ma toon kaante. Toon, jah, pole hea. Vala valgide suhu see keeva. Kellele veel? Võtta ära seal, mis ta on see maimis. Jaa. Ma olen kokku, mul üle see pohja. Seda jahtub, kuule. Kurad, see on nii mäeg. Ei ole, ei ole. Tavaline pidur õli ja... Õli ja... Kaltsu siis ja... Tavaline pidur õli. Mina ei ürgi. Kuhu peab? Noh. Ei meeldi, jah. Ei, küllaltki. Marik var... Ossa... Oi... Mie pels! Siis ka kingi minema. Volgi viimane jalg. Minu sõvel ka. Volgi viimane jalg. Läks põlema. Naljakat on lõljapäev. Muidugi ei ole midagi. Nüüd on naljakas. Ei ole, ausalt. Me saime noa valk, me võime varbad ära. Vabandust. Ma ei üldse. Ma tõrvatsin käed ka ära. Mart, anna seda. Kruus juures. Teine katse. Ei ole. Ära käi selle noaga ringi nagu mingi jõhkarat või. Kus sa said selle? Mina ei tea. Ostin. Ussar tõi, võta see. Ta nägi, et tal on niisugune tapahimu. Poisile noa toho. Ma rohkem vana sisse, aitäh. Ma olen nii palju sisse üldse liigutada. Jah. Noh, mis ma seda teed siis tegin siin? See oli roheline põtt. Mis see joo siis? Lõtke alba. See on väga hea joo. Võtke ära, enne kui ümber kukkub. Mis sa räägid, et ümber kukkub? Võtta ära siis enne kui ümber kukkub. Volk sai niigi haavata juba. Ta ei räägi sulle enam lehtsest. Peetra, ma ei teinud nimelt. Vaman. Ma tean, et sa nii ette ei teinud, aga ikka on valud. Tahad proovida vaarika varre teed? Jah, just tegin. Seda tahaks küll proovida. Seal on vaarika varre tükid, seal muud. Jah, ja ma vaatan värvi, et väga hästi on tõmmanud. Sukru vaba. Väga hea. Väga hea. Noh, need on nendest vaarikatest, mis me WC-ni, kus me tee tegime, siis et vaarikad raiskuja läheks. Need, mis raja pealt sai maha võetud, siis me tegime neist teed. Kes on sinu arvates täna parim Jürgenson? Mina. Ja kuidas sa seda põhjendad? See on ju näha. Oled sa kindel, et kõik näevad seda? Jah. Televaatajad saavad ise ka aru? Jah. Mingit küsimus. Täiesti iseenesest mõistetav. Jah. Aga sa ei tahaks tuua, ütleme, kas või kakski põhipunkti välja, mis selle otsuse nagu raud kindlaks teevad? Päeva parimad naljad tegin mina. Esiteks ja teiseks. Aga miks teiseks? Mina ei ütles küll kedagi kõige paremaks. Et kõik olid väga tublid ja nii palju kui keegi kündis, kõik tegid viimase peale. Nii et see oleks seba aus kudagi ta paremaks tegema. Kõik olid väga hea. Ja kuidas üldiselt esimene päev oli raske, aga... Aga põnev. Aga põnev, jah. Valiksin Volkanski.
sest ta kuigi tal on raske liikuda, on ta väga terava mõistusega. Ma ei oska midagi, et Volk oleks võibolla tänase päeva selline välja valitu minu poolt. Sellest tuleb ka midagi, või? Ikka tuleb. Et kui on mingi koondad, siis? Ma arvan küll. No mina pakun, jah, Volk. Andres Võrno. Ja mis see põhjus võib olla? Hakka ja võiss, Kristi. Minu moodi täpselt. Tänu, et see pilt, mida te siin näete, eks ju, see on suuresti tänu Annese pealakamisele. Mm-hmm. See julgusele. Me võtsime kõik kuradi kätte ja tolmutasime kõik see kuradi sitasid välja. Nii et ma arvan, noh, kodul. Lõime kodu. Kes oli tänase päeva parim Jürgenson? Minu arvast on ebaõiglane minult, kui tänase päeva grupi juhilt seda küsida. Minul ei tohi niisugust arvamust olla, mina suhtusin kõigis ühe õiglaselt, nii et ma ei saa täna küll teha valikat. Mm-hmm. Et kõik lapsed on armsad. Täpselt nii. Aga mis sa ise arvad, kas sa suudad jääda selleks gruppi juhiks ka homme, ülehomme või... Ma ei pürgigi sellele. Lihtsalt, et täna oli tead kõigil see nagu tunnetus, et mina sobiksin sellele kohale täna. Tõenäoliselt ma homme, ülehomme ega üle nädal ei võibolla ei sobi üldsegi, eks ole. Nii et, aga me otsutame seda iga hommiku eraldi. Tead, me oleme demokraatlik ringkond. Jah, väga demokraatlik. Jah. No palju edu sulle ja... Kule, täna väga! Esimene päev tundus, et möödus päris meeldivalt, eks ole? Ei, ma ei saaks öelda, vabandagi väga... Ma ei saaks öelda, et meeldivalt, aga möödus, kuidas öelda, jäime ellu. Ja. Me oleme täpselt samasugused televaatajad nagu vaat teie. Teie vaatate sealt poolt ja meie vaatame siit poolt. Aga siis, kui me vaatame, siis me vaatame ka sealt poolt tegelikult. Vahe on lihtsalt selle, et teie ennast ei rea, aga meie enam ennast. Teie nahas. Inge Peegel. Ja. Ei oletegi Inge Peegel. Inge Peegel. Olete Hinge. Inge Peegel. Saatejuht on Inge Peegel. Juhan Peegli lapsel. Mitte Raivo ei tam, vaid Hinge Peegel.